Tabi bala peninga semua. Begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Ya selamat malam bala peninga semua. Lubah amat kita nerima siti tu menyadi laban aku uhh laun ga ngerekam iya tadi deh sepengudah tembu ku nganjung tusun 35 ngerekam lalu random video semua meh. Au tang nadai ngawa aku tetap ngenatai ke diri empu baru nitih ke danji enggau semaya aku ba tusun ke 35 nya tadi. Ensera keling enggau kemping padi matak kayau ari peran Bukit Rawan aram kitai mending ka tusun ke penudi iya nya tusun ke 36. Nyadi buju tusun 35 aku ngeka kita entang nama Jaul Indang semina siku iya aja gena enggau orang menyadi. Huh. Semua udah ninggal kendul nya nitih ke jaku Bujang Lang. Te mia enda ninga, enda nitih ke orang. Nyentuk ke bala de emperan sumpit nya tadi meda nenggau ngena batu ilau ngi nyandau. Nya baru sida meda. Apo dipai ku Bantin jaku nunga bala ke dia. Iga ga igat bansa nya. Nama nadai kita bemai iya. Nya meh semua orang ngilik kepala magang. Huh. Heh, menyadi munyi ku aku, sigi bekaya, semua utai ke nyadi tetap bisi tuju enggau kebuah. Nya alai kita ngenang jauh lindang, iya ke nguji ngiga berang sepiak kanan. Dikena iya tu tadi mampul enggi apai iya ngitar ke dipantap munsuh suba. Tu ke digiga iya. Oh nyu serap. Deh semua utai dia diperati kia genap memagang. Tang lalu enda temu ke lengan ke patut dikena iya nama nya tadi nukar lengan apai iya. Nya maya tadi lalu bediri tanjau merening ngagai sida emparan sida tubuh lapan ke bediri deh ga empat ari emparan ari emparan panggau lalu empat ari bala paulap. Nya iya bejaku munyi tu. Aya pia deh ku iya laban iya ke ngelala emparan nyebur sebayan deh. Alah jaul. Nadai utai kena uhh kena nukar mayar lengan apai aku. Nya. Nya jaku iya. Nya memalik daun cha kenu ku ensera. Malik ngagai orang ke bejaku nya meh tepeda ke jaul. Apo dom ndai buah dia lari aja. Enggai nyadi baka nya pia deh ku jaku ngadang dei. Nya. U ngadang kenyi keni ku nya aki enggai nyadi ngadang ngapa tu aki. Ga ku ngiga deh ga nya deh semaya ke enda tau nak nukar lengan apai aku ngitar. Pia deh ku iya. Nya alai meda ke baka nya dia Doncha lalu bejaku ngagai. Jaul. Nadai ngawa nyedum kapa ngiga nya ari dikeparai. Ngadang dik. Alai diatu angkat pia ku Uncha bejaku enggau iya. U enda puas ati Jaul menyadi. Enggai amat iya ninggalka nya. Nya mah laban ngasai ke enda patut ngasuh Jaul kediri ri maya tu. Nya meh uncha iya lalu nelai junau semalau lemai unching telai iya ngedang seduai dei kitu ke agi pusin kitu ke agi laban aku ka mantam nya. Pia ku uncha bejaku nya begenggam meh duku menyadi. Oh digenggam meh duku dia diuncha tadi. Tan angkat ke duku ilang nerabang kumbai iya. Ha. Tar pan tap ke ngagai berang. Siku ke benung bediri nya tadi menantu Apai Ulap ke benama Bujang Tikau Sempalang. Bujang Tingkau Sepalang tekenyit amat nah meda utai ke nyadi udah ga dalam ati iya menyadi ka nangi-nangi. Enda sempat dia nyilat tadi amat kena berang amat putus lengan sepiak nya baru encha tu nikau ke lengan nya ditangkap Jauh Lindang. Haa. Nya beguna ilang nerabang kumbai. Sigi ngena nya ga ngulihka lengan laban enggai ngasuh kena nyabur sebayan. Laban bisa amat ga nyabur lagi meh kitai ninga menyadi au. Nya alai ditangkap Jaul nya baru iya ninggal ke endur nya. Dia deh laban ke tekenyit gasak ke lengan diri empu ke udah putus. Nya bujang ti kau sepalang. Pedih amat ati iya. Tang meh lengan kanan iya nadai agi ke megai megai duku ngenggam duku. Enggau deh duku bujang ti kau sepalang deh taban ke ke Jaul Indang. Reti nya lalu lungga diatu menyadi duku menantu Apai Ulap. Ilang Bujang Tekong Sepalang ditaban ke Jaul lalu dempu ngingitar. Aa bai pulai ke emperan Bukit Rawan. Nya alai sida ke da emperan sumpit tadi ke nganti pengawa ke dikereja sida uncha. Dia deh sida meratika ari tenggau Batu Ilau nya. Nadai bepadah, nadai bebabah depeda sida nyu berasap utai nya dia. Nyu silau mata sida menyadi. Mayuh kena ulih mening kia. Ti enda berantu, enda ulih meda, sigi silau enda ulih nama nya ngetat ke mata kena tenggau panchar. Nya meh sida meda duku nyebur sebayan beapi-api. Maya tu, nitih ka ti ngayang langit kudi, nitih ka ti raja nega tasik enggau emparan nyebur sebayan. Dia deh Unching, Junau enggau Uncha. Sida tiga lalu bedapat nama nya tadi napat ka munsuh. Napat keniga, pia mega lalu tangkap da tubuh Tuai Jerit Rengo Langit lalu ditanggung mega tubuh Niga ke benung ngenat kediri empu eh nama nya Bujang Tekau Sepalang ke benung ngenat kediri empu nadai lengan. Niga mega nya ditangkap sida tiga. Tang Pusin, Unching, Junau enggau Uncha tu tadi ngena penemu sida tiga. Dia duku mega lalu disatup ke duku. Nitihka padah, emparan nya Burung Sebayan nunda chara sida suba lebuh ngalah nachah Keraja Geru. Semudah ditangkap tubuh tiga tanchang nya baru ngangkat ke duku dia deilang pesaka tuai begembar enggau duku unching besi kuning nya. Enggau ilang nerabang kumbai. Pu. Ni. Tar sayat ke sida tiga. Ngagai tubuh nya. Laban ke udah diperekas ke. Ukai barkung nyayat nyadi enda. Tar tubuh disayat tiga iti nempeda terlalu beluntang. Udah ke retanchang. Ba tenyung ngilik kepala orang ke meda nengah batu ilau nya. Tu gaya Uncha, Junau enggau Unching pia ku sida dalam ati. Patut men sida tiga tu orang ke dulu ngenatai kediri di emperan panggau lalu muka menua menua. Nya gaya jamah enda lah telah enda lah padah enda lah tusi enda lah sebut. Ba iya nya suba menyadi lebuh maya sida ke ngelaban orang Deraja Geru ba Ensera Junau semalau lemai bendar amat sida tiga. Tu sida tiga nya nemu reti. Huh ukai rekung agi tubuh disayat begembar ka. Nya alai tubuh nya tadi lalu tanggung sida tiga lalu tempalung. Empalung tunga ke puak rumah. Nyemerdup ninggang perabu. Nya baru sida tiga lalu madah ngagai emparan nyebur sebayan ke benung bediri. Udah meng kami tiga igat nadai ke bukai enda tusi ngena mulut tang dipeda ngena mata aja. Udah chukup. Nya alai sida tiga perlu nyurut kediri empu. Sida tiga tentu mega datai demperan supit diatu semina tinggal emparan nya baru sebayan ke benung bemua deka nyatup apau ulap. Tu iya menyadi ke ka didinga kitai. Lebuh mata emparan ke merening, merening mua apau ulap kenu ku ensera. Mata peluh tubuh Paula digasak ke mata emparan tenggau mata iya mega chukup angat. Uhh mata iya menyadi. Tubuh emparan ke berasap mega baka nya nyu baka ke meda bara api. Dia dapau lap. Tar pusin ke duku iya ilang iya. Ninga besemiup munyi ilang nya tadi. Nya meh ilang terlalu mata terlalu mantap tubuh emparan nya bur sebayan. Tang meh menyadi tai ke nyadi tai ke nyelai. Lebuh maya duku Apo Lap inggap detandan bau muak ke hari kanan enggi emparan nyebur sebayan. Dia deduku nyemunyi ke mantap batu galang. Enda alah pantap. Nya alai pantap baru enda alah pantap, pantap baru enda alah pantap. Semua orang ke meda Apo Lap ke nyung idan nyung ila diri empu menyadi. Bebendar amat mantap tubuh emparan nyebur sebayan. Denya rekung mega dek sayat, tang emparan enda kebut-kebut, enda bemunyi tang tubuh beapi-api. Pantap belah betis mega bekenya. Huh. Nya nyu nyadi batu tubuh emparan nadai ulih dek sema kitai agi. Nya alai enda pengeliat da dalam ati menyadi kena kitai ngerintas, ngerembus, ngudah ke iya dinga da. Nyup kesatup kedarup deguntur begagai betinggang-tinggang dekesai ke ujan nyala maya tu. Lalu ditanggung paran nya bor sebayan duku ke dekesayau ke iya nya. Huh. Nya menyabur enggi Raja Niram. Nyabur enggi Keling, enggi Kepit Padi, enggi Aki Jemuring ke dekambuh suba delengkau kambuh Raja Sebayan. Huh. Ngena tekang tekerak besi pemadu tuai. Amat enda nemu ku agi. Ada angkat kia. Peda lalu dibiau kia ari atas nyentuk ke baruh menyadi lalu tepambar baru mega dia dekilat lalu mangka ke menua nya. Pantap emparan ukai ngelawa apa ulap tang pantap selup iya menyadi baka ke miau ke dilah daun api. Nya menyuduru-duru api mansut ke diri empu nyu baka ke ngembup panjah gas lalu nyelup rumah panjai apa ulap maya tu. Amat nyu petang tegayam te dia. Nyu berasap menua nya. Nya alai biau kedua kali ngi emparan nya bor sebayan. Biau emparan ke sekali tu endang biau mati nunda ke gela nyabur iya. Sekali iya ngereja ngengkah ka dia tubuh Paulap nyemunyi ke meletup degasak ka iya. Nadai dipeda rampang munyi ku orang. Pedis ka dikenang pedis ka disebut ditiu ngena leka jaku. Nya alai semua menua dipeda orang ari batu ilau ngenyandau dipeda semua orang ke meda emperan sumpit petang tegayam. Nyu baka ke meda wayang ne menyadi nyu tegelap padam baka TV ke dikena pangka kilat. Nyu petang chelum. Ngapu bala mensia. Nya alai nadai siku nemu. Tak dalam ati sida munyi tu, sigi nadai jalai idup. Mehapa ulap. Menua ambis, semua nyu disium sida iya menyadi bau bulu, bau rum, bau tunu. Kedatai ngaba ari rumah panjai apa ulap, asap pelalu dipeda sida iya ari emperan sumpit. Nya alai bala sida nuduk kediri empu. Dia deh Uncha lalu bejaku ngagai semua sida iya. Bala anak, bala telesak, bala uchu ambu aku. Demperan sumpit tu aku madah aku bejaku. Aku ngamat ke jaku enggau danji ke patut semaya ke denggam tua adi aku. Kitai ukai orang ke mungkal, ukai orang ke nanjal dulu. Tang enti kitai nyaut, enti ditanya, baka nya meh saut iya. Nya alai, aku enggai enda madah kelebih agi ngagai kita Kedemperan Tuchung Bukit Rawan ke betuai ke Enjup Genggam Tegap ke Kaul anang endur ke Tusi tau tang anang nambah tau mega kita madah ngagai orang tang anang orang ke enggai ke timpang. Nya ke dipeda nya meh ke dipadah. Ngambi ke dudi hari semua ti tu nyadi kenang lalu bebatang bisi dikingat ke anak telesak uchu ichit kita ke dudi hari. Nya alai engka naka tu kita ari Emperan Tuchu Bukit Rawan ulih meda kami ari Emperan Panggau. Laban aku enda tau enda madam ke sumpah tu ke ingat ke jaku. Kami amat peturun ari orang Panggau Libau. Enda bula. Nya alai ngarap ke kitai ulih betemu dalam mimpi, ulih begulai dalam ati belama-lama iya. Enti bidik, enti benasit, kedudi hari bala anak telesak uchu ambu ulih betemu. Tang ke dipadahka aku ba penyangkai tubuh aku enggau menua kami di Emperan Panggau ukai nyamai ditujah, ukai nyamai dilawa. Nya alai Enjup binching meh iring bala adi. Atur pujur ke utai ke udah. Lalu pulai meh kita laban anak aku ke benama Emparan Nyabur Sebayan kena tau duti ngasuh danjan. Iya udah nganti kita de menua Emperan Bukit Rawan laban iya nganjung adi iya ngayang. Langit kudi. Lalu tu jaku aku mega ngagai bala kita, laban aku anak apai aku Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang bejaku madah ke munyi tu ngagai bala kita mayuh nya. Pulai kita, diatu ati kita gaga. Tang kingatka ngagai di tuai rumah lama, tuai rumah sang. Ingatka di orang ke dibai dimindah suba begulai enggau apai ngayang iya tetap idup. Tang seduai deka besara belama-lama iya. Laban semengat ngayang begitang suba di batang sinu ngenang. Kedambi anak aku Emparan nya bor sebayan kena tau duti ngasuh danjan. Nya alai pilih entara dua unggal siku entara seduai enda tau begulai agi enda tau idup. Enti asai peda mata di sayau ke orang bukai enggau sayau ke ngayang ka penda. Udah nitih ka ajih danji di enggau apai aku Keling. Madah memanah ngagai bala bukai. Engka segi udah nya atur pendiau enggau pengidup di unggal. Pia mega ngagai bala aku ke datai ari Emperan Panggau. Aku enda ngasuh kita ngemai pala ari menua tu. Leka ke pala nya lalu tugung ke ba emperan sumpit. Lalu pala nya meh kena kitai nanda semaya enggau danji. Jaku munyi tu, ari aku Tuai Rumah Uncha, Tuai Rumah Rang Demperan Panggau. Seagi-agi pala tu enda ditemu dengkah kitai di palan tu. Seagi-agi nya meh penusah pengidup ni orang kelaluh orang ke bedau. Ba menua tu enda ulih tidup kediri empu enggau meruan. Semadi majih sida iya udah atur. Tujuh serak peturun sida iya baru sida iya ulih lantang, idup nyamai. Enda nyengkaum orang ke manah ati ke dibai indai aku pulai. Laban orang ke manah ati udah ditepu indai aku ditinchin pengajih lalu deka dilepaska lalu begulai enggau bala kita enjup nyadi peranak rayat kita dia kena mayar seput orang ke udah parai enggau orang ke bukai. Nya alai enggau pengujung jaku uncha nya tadi dia da sida dari Emperan Panggau amat lesap ah. Nadai dipeda sida enjup agi. Lesap tekala nya. Nya alai lengan ke dibai Jaul tau amat desuak ke ngagai apai iya ngitar baka ke dajih ke amat empakap lalu inggap lalu nyadi nitih ke peneka dalam ati ke patut nitih ke sumpah laja lalu mua. Nya meh sida gaga endar, gaga amat ati. Nya baru sida iya debai Manang Burik enggau tuai rumah lama sida iya ke de ingat kita menyadi tuai rumah tuai nya ke ngemai ngayang kelia agi mit lebuh ke betemu enggau Keling. Sida lalu nemulai ke diri empu. Sida nya baru ngemai pala nya. Tang detinggal ke sida iya bepai agi nitih ke pesan Uncha enda tau debai magang. Lalu demperan sumpit sebatang-batang, sumpit laja enda ditarit, enda dibuka, enda dibai pulai. Ditinggal ke dia. Nyentuk ke diatu menua nya disebut Emperan Sumpit. Nya alai lebuh datai de menua Emperan Bukit Rawan, nya meh panjung sida ke kelau ke kalau panjung sida madah ke terimpu menang. Pengaga ati. Nya alai singkang tuai rumah lama, tuai rumah sang chukup ngenyinu ke ati iya empu. Iya meda bala rayat ke baru-baru ke dudi-dudi. Ke enda da kelala iya. Enda kala da temu iya laban orang ke serambau enggau iya mayuh udah mupuk ninggal ngejang udah parai sulai. Iya semuti ke udah bedanji laban ke enda tau enda nitih ke danji iya enggau Keling. Dia baru iya meda depala tangga bediri tubuh siti. Tubuh nya duduk dugau-dugau lalu merening ngagai tuai rumah tuai. Bediri angkat tubuh ke mit nya. Dia iya lalu belanda. Ari pala tangga nurun nerjun ke diri empu. Anak mit nya lalu napat ke aki iya. Tapat ke aki iya lalu mengkechit lalu merap aki iya baka ke agi mit suba nya mengayang langit kudi. Ke tubuh iya ka amat lebuh ke debai Keling lebuh debai Sang suba lari ari menua menteri di Lapi. Tu ke ngasuh dua iku diri menyadi selambar bulu ja ke tepu Keling labuh kelia ke ngasuh bisi ensera Bujang Langgai Tajai enggau Selambar Bulu Bia. Nya alai tuai rumah lama iya ke merap uchu iya ngayang langit kudi dia iya lalu bejaku munyi tu ngagai ngayang. Uchu Selatan tua enda ulih begulai lama. Nya alai semengat ti begitang laban semampai ninga kangau. Ninga ke jaku aku laban aku dalam rumah pasung. Tiap hari tiap maya uchu. Aku ngarap kediri empu idup belama. Lalu aku ngarap kedi enda parai. Nya alai uchu. Peminta aku ngagai Keling ke penudi suba. Taja sehari aku ulih meda di uchu pen udah pama. Nya alai ngagai bala kita di rumah panjai tu, aku meh orang keterubah di menua tu ke muka. Ngatur palan dulu berumpang semenua sema sama enggau uchu aku ngayang langit kudi. Nya alai kaki aku semina naka kaki tangga enggai ke uchu aku buya. Nya alai uchu aku mepulai uchu. Pulai nitihka sumpah diri empu. Tua betukar. Di meh ditu ngayang. Ngayang langit kudai. Orang ke meri nama di begela langit kudai. Nya meh Keling Gerasi Rading Bujang Bani Kempang. Kingat ke. Nya alai bala peninga. Dia Datuk Roma Lawa iya lalu nyium kuyu Ngayang. Ngayang lalu deleka ke iya di kaki tangga. Manang Burik iya lalu merening ngagai. Tuai lama, tuai suba, tuai kelia. Dia dipeda iya tubuh tuai sang lama agi baka asap ujung-ujung. Semina jari aja dikepai ke iya menyadi mening ngagai semua orang dia. Ketanda ke penudi iya begulai enggau chuk iya ngayang. Lalu iya begulai enggau semua orang dia. Nya alai sampi sebedau iya ninggalka ngelesap kendar tubuh diri munyi tu ngagai menua nya. Nya alai bala anak uchu ichit telesak aku. Ngarapka kita mimpi meruan mimpi ikan, mimpi gemian, mimpi semah, mimpi tapa. Nya alai. Ngarap ke mimpi kita bulih sibau bulih kemayau. Mimpi lensat, mimpi memekat, mimpi engkadah bulan, mimpi engkadah awan. Mimpi mega kita engkadah bintang ngambi ke ati kita terang. Ngambi ke ila-ila ke dudi hari kita ulih nitih ke singkang orang. Nya alai bala anak, bala telesak, bala uchu, bala ichit aku. Ngarap ke kita semepai bepegai besempekat enggau semaya ngingat ke janji diri empu enggau Petara. Ibun, jaga laban sepekat enda tau diubah kitai sengapa laban nya entara aku enggau Petara. Mupuk aku bala anak bala uchu ngayang langit kudi aku ninggalka semua utai tu ngagai di. Ngambi diuchu gayu gerai nitih ke sumpah keling gerasi neding bujang berani kempang. Nya alai bala peninga naka tu aja mensera iya ke siti tu ari menua Emperan Bukit Rawan. Nya alai dipeda singkang orang siku ke benama Emparan Nyabur Sebayan. Enggau aka iya. Ke sama sebaka enggau iya, iya nya Emparan Raja Naga Tasik. Seduai lalu merap ngayang langit kudi. Jaku seduai munyi tu. Ngayang. Taja diukai adi kami duai amat, tang di tetap diambu kami duai baka adi ada kami duai. Nya alai mua ketetiga enda sebaka laban di parai suba sigi mit baka nya. Nya alai di bisi ajih adi empu. Bisi gamal enggau mua diempu ke tempa di lubang batu. Nya alai semina emparan dua iku aja ke bisi dalam dunya tu, emparan tuai enggau emparan biak. Nya alai kami duai deka nyurut ke diri empu adi ninggalka menua Emperan Bukit Rawan. Pia deh ko jaku Raja Naga Tasik madah ngagai Ngayang Langit Kudi. Nya alai Ngayang Langit Kudi iya mega lalu tuchum laban maya tu iya meda bini diri empu ke debai ari batang sinu ngenang depeda pansut ari bilik. Iya nemu semua utai dah ditikal baka ke dajih diadu ko orang Panggau bisi dia mememagang. Nya alai baka nya mega menyadi, enda mukai-mukai bala orang tekenyit memagang meda tubuh siti mansang ngagai emparan nyabur sebayan. Dia tubuh nya lalu merap emparan lalu merap Raja Naga Tasik mega. Siku siku agi. Nya mebujang Langai Tingang enggau adi iya Tangai. Seduai iya nemu Emparan Nyabur Sebayan enggau Raja Naga Tasik ukai apai seduai iya ke bendar ke bebatang endar. Nya alai Bujang Langai Tingang lalu bejaku enggau apai iya Nyabur Sebayan munyi tu. Apai aku, Emparan Nyabur Sebayan kena tau duti ngasuh danjan. Betuah amat maku apai laban aku kala bapai ke di lalu aku ngasai ke terimpu betuah mega kala tama dalam pengidup di enggau indai lalu aku dada ke indai. Apai, nadai orang lalu nukar dik apai. Aku enda ulih nukar dik. Dia enda apai enggau indai asal aku. Dia enda menua aku. Dia meh aku apai. Nya alai ngagai dik. Aku enggai enda madah. Enti aku bebayar, patut bebayar enda ngama. Aku enda ngeleka ka apai aku ngayang. Nya alai apai, aku ukai beserara enda tang aku ngalah kediri. Tuai kayau demperan panggau sigi dei. Emperan panggau mega ngedei lubang batu mega ngedei. Siti aja pinta aku apai. Anang lesap ari mata aku. Bisi maya aku ngangau nesau ti maya aku tusah. Aku tetap ngiga dei. Nya alai pulai medi apai ngagai endur ke patut laban dei udah ngena aku ngena semengat aku lalu aku mega udah ngena pengidup dei lalu kami sebilik udah ngena utai ke dalam ati dei kitai sama kitai sebaka ngedi ngi aku lalu ngaku ngedi. Tang asal iya enda ulih buai. Aku anak Ngayang ukai anak Emparan nyebur sebayan. Tang Emparan nginjau semengat aku. Lalu Langgai Tingang nginjau Emparan nyebur sebayan. Emparan nyebur sebayan apai ngian siku aja. Kingat ka apai padah agi indai bisi maya aku deka nemuai. Nya alai peninga emparan nyebur sebayan. Iya merening mata anak iya Bujang Langai Tingang lalu pening ngagai tangai. Dia emparan iya merening semua orang lalu merening orang bukai. Jari kanan iya lalu dijengkau ke iya ngagai emparan Raja Naga Tasik. Dalam ati emparan nyebur sebayan, iya bejaku. Ke enda didinga orang tang didinga seduai menyadi aja. Mupuk metua ka. Tua semina nginjau lalu singgah enda lama ba pengidup sida iya. Tang tu masai aku nyadi mensia. Aku sayau ke semua orang. Aku semina ulih ngarap ke semua orang sayau ke aku. Laban danji aku, danji Panggau Libau sigi enda rumbau. Dik pulai aka. Pulai enggau aku laban tua udah bedanji ari suba ari kelia tubuh tetap siti. Nya alai emparan Raja Nengah Tasik iya mening ngagai emparan nyebur sebayan. Au adi arap mupuk tua aku enda ngeleka ke dei. Nya alai seduai lalu lesap dalam pejalai seduai nengah angin lalu ninggal ke menua Emperan Bukit Rawan. Bujang Langai Tingang seduai adi iya Tangai ulih ngepai ke jari. Ngarap ke dudi hari ulih betemu enggau seduai di apai. Ngarap ke ulih begulai baru. Nya alai, ensera tu naka tu lalu ngarap ke kitai ulih betemu baru ba tusun ensera ti ka datai. Anang irau, ensera ti ka datai ngagai bala kita tentu ensera ke manah. Iya nya Anak Ajung Raja Burung tauka ensera Timang Aki Lang Sengalang Burung. Siri Danyi Panggau Libau Vol dua ngemai ke kita. Ensera ke mana-mana. Ya, nya alai enggau tu mupuk dulu aku ngarap kitai ulih betemu ba ensera ke nangkan ke tu ba siri Vol dua DPL iya nya Ensera Timang Aki Lang Sengalang Burung. Nama reti ensera nya tau didinga kitai ba tusun keterubah. Au aa anti aja penatai Ensera Timang Aki Lang Sengalang Burung anak Ajung Raja Burung. Enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih peninga mupuk aku.